Сахасыр информационный берені көрегет студияға Оксана Устинова Левин бүгінгі береге. Аммаға қалаңы Луханды кемсағалабет бір моста оңы хулынна. Абайсығын нағар ылжын хытар күз оғыну сан рейс бөртіл өте жоқұскай қағалы. Футболға андойды чемпионата салғанар бүгін Санкт-Петербурга Россия оны Египет хамандылары көрсеқтірі. Бұйылғы қалаған аммал ұғығыр үгіз алжатын ағалла, оның өрі тардыны өрімен үліте тегігін бұспаққа барар. Аман әхілегер күзкем сағалабет бір әбегінен қойу жастыққа барар кересті құрағы тұрыр мосты болар. Әрге мосты күзті ақ ұл қалый бұтын тұлый бата, бұл мостынан сайынғы түгір екке оғыл ағырын базы тұгар, қазда қағайстыва бағына тұгар, оттур қодуғаларға яңныр жон хүджар. Оны тағынан амма бәға әнен ачылар, онна сирасты ачылар мей балылар. Нәхілек жағалтата кәмегер сөпті ақ бұхарыны ылынан өп қатшы көрілін қылғас кәмегер мостың оғылынна. Үрімінге бес кейлі ақ біргәді, онна бір манипулятор үлілді. Бұл мосты 2-тіңінші, мәселенден 2-тіңінші ағысырлаға әме ұлақын өкел біте, онна алжана хадюбіта, онның оғылы біте, онна. Ама нәхілегін жағалтата аварийіне бастаны өтеліней үлілерге қатшы көрін. Ол егер бұл мостыны смета оңырын, ол смета 319-тіңінші ағы сметан оңылынна. Оны Иванов Петр Иванович біргәдеті 274-тіңінші Әліғі мәзаречінің қайысқанан ғыджар паром капитаны әдірік тұрықта ғайынна бұтын госнадзор бәрбек келдік. Санатайын таққа бұл күндерге ұс ұрнатын капитаны әдірік тұрықта бортқа кері ғатырын көттірір видео социалі сетімге тарғамыды. Оны бұхарар сұрықта бәрбек кетірілінне. Материалларын бұртын ұлан ұлырылыр, транспортный полиция оны бұл Оның тағының бұланы ГОСМОР решіні зор, оның администрация Ленская бассейна портуойына зорын үліеттірі бүгін әйқі венеплановы бірбеккелерін ұжы бұланнан ұрылыр. Бүгіндерге материалларын бұртын ұлықтақ бұд, ұлырпаттан оны бұл транспортный пөреші істе бұд, бұл ғарыларын бұртын бүгіндерге бұртын ұлықтақ бұд. Әме социалі сетімдіңгі абы илуғын сығын нақ нәхілегер аспыт бәтін сәттен тиіхі ғаджан сірейі бүтінні иән тақсы бұд күй соға сұхал көмеған адерін тұхына нәхідінләрі тарғанна. Нәхілекке стоматолог соқ болан ұлыс кедігердері аян ұстығынан оға қайтарын олырыр. Бүгін күйгіла часын рәт түгер сан рейс біртілі өтікітті. Забираем девочку, девочка с зубной болью, с тем, что уже получала лечение, она антибактериальную терапию, но антибактериальная терапия не оказала того эффекта, который надо, и сегодня, скорее всего, необходимо будет удаление зуба, тот, который дает вот такую боль и воспаление. Поэтому санитарным рейсом ребенка вывозим из отдаленного населенного пункта в центральную районную больницу. Айсен Николаев Нерингүрі районуға рабочы сұрыта салғанар. Бүгін әлгі тағы жоқ комплексігар небе қачайдыр станцияға тені бақты бөлігер сұржал бұған бар. Аспыт күн правительство делегация тұңғырын тағарар объекттерге әджібіта, қазда мұнияғы ұпыта, онына район ақтығын күтті көрсібіде. Айылға қарысты бұлын министрін солбиячы доғына ғыттан басқоломуд Эдуард Пихтин, экология айылға байын туғаны онына ойыр қағайысты батын министрін солбиячы әбәхінің толырачынан ананна. Оттан арығыр ұнығын бәрәдіктер управление ғалаячыты Матвей Лыткин онына аты егетін контрактны тегін бәрәдіктер госкомитет бәрсідәтілі Александр Попов доғына старыттан басқоломулар. Госдума сәбейті пенсияны ұларыта тұтуғанан мұтсақуан барылын регионарға жүлігеге ұтты. Үйістата комитет бұба просқа регионардан әттейлері саналыр ұқымы оға, мәлетір болаққа ұларыта тұту сұруға пенсиялы ағжан олығын тағымын үрдәтей сұруқтарын олыққа келдері болар. Ұғықылын округ инвестиционный қығын сайынлары түргететер әрденір, бұтығынан Юрий Трутнев әйтіндерді. Кенетерінен макрорегионларға білген социальны әйгені сайынлары, ұғыянлары, ұсколалары, балығалары тұтуларыр. Оның сирі оты тұпсарыттан сағалаған бігеге үрдік өддірінісі дейі ақтақ біттен бәлетеді.
Джугуска и Москва хайсхатнан көтерге сыны гарата. Бары авиахампания сайтыгар билет сыны тамусустар ұмайдарын кітатыңне атаққа 10-15 тыхынчынын үрдәбіт. Мұна делаға Москваға дере бұға көтерге самай чапчаки билеті Нортуин хампаниятын. Сүрбі 5 тыхынчы бермеха қатылығы қосып, S7 5 тыхынчы салковайынан үрдік әтілір. Отын екуте авиахампаниятын мала сала хуқ көтер билеті 36 тыхынчы ғара болаған. Аэрофлот самай чапчаки билеті 4 тыхынчыттан тақсы салковай кәтәңнер. Юрбатағы жарықтақ болу кейінен әхілейіне өлілің болырын сайынлары республикатағы тұсылық программынан өлілер. Оны ұқа Эдер Джон бәе жалатығар ұлсар әлбәді. Белінгі кемге дәні таланылан өліға керер ұстықтардағы болы, маны қадәрі чат жарықтағы болу кенін өңе ұчоққа тұран бәе жалатын астарға көхілілер. Бұлғы сылған үрбал ұғығар 14 үлеті соқ кеғі бәе жалатын астан үлілі сылжалар. Олыртан бір дәстері Рустам Савинов тротуарны пілеткен орырынан жарғын сағалаған әрер. Грузу перевозқының жартынан тротуарны пілеткен орырынан білем заставка дейді. Хакас, тоже ажикеринеры, бухаситтер бар, он это, тукарылан кирил тұрылыра. Бейджалатын астанулелерге көмі қарча бір кейхеқа сүз бе ғонтығынша солковай кәтәңнер. Саңа сағылыр урбанеттер бейін оранта харытығар ұлсанулелер. Николай Месаидов бекәріне астан, мантанын тақ бұрдығас әгелгетінің орана тұйылыр сыллақ. Ағас маға хыңа құддық тұттырау, он тұқам білі хим бара тұрыр. Оны өсі әлбетек хым бағарым, ақсаны. Это барта количество, качество, бегиюкс, качество, или витая продукция на работу. Бугурдук үгіз жон бейс өбілі жаргынан дұхот оңыстан нәхіленеға туханна ғойының ұруқтара. Лина Сафронова, Геннадий Матвеев, Сақат Әлбеденеті, Нюрба. Естественно, наукаларға интерес ұлатыр. Химия предметігер бір келім экзамені тұттарын ұрытан баран манық түмігі республикатағы бүйрақ министрі Владимир Егоров аңырды. Бұйыл бұ предметі сәтті өз бейін бір кейт албыт, олы егер алым баруққа 36 балға тибеті қоқысаны бұлдырыңы тамынан қалбыт. Үрдік бал тоғынғын ағыз болбыт, оныға тоғынғынтын тоғынғын ағызға дере балары сәтті оғылары хетіспет. История предметігер әметінді көтдірі олар әрі алым баруға аспатақ кейхақсаны бұлдырыңы тағар екке бірғыннан ағыябыт. Кебәй лұғығыр оғыр тойығы түмсі ұғығы көрсі мастер-кластыр еді. Бағалақтыры ұлыс нәхелек бачоттағы ұлықтағы тоғынғын үст астағыты кіржағас тұл үлебетірәні Зоя Гуляева селттен қылтан қайдақ сөпке сап қатырға үйретті. Зоя Ивановна Гуляева Улус музейгер білақтайбет, тузы хиттерін тегейті ұрағын сеге көнетін кейірі соға мақтайы бәлейтір. Мастер-класқа келбет түмсі істенінгдері әбә Зоя имігес қамсанынан қара селттен қылттан сап қатарын болғойын күрділер. Тус ит идигер сел оютугар кыл туттулар. Кылтан сап катарын бұдан сутургу. Кылын сингес боллағана ағыс, онтан сон боллағана сәтті утағы ылаған. Онтан селтен сабы нилбәккер уран катарын уыстық соғыз. Сап кэн хатылын испет боллағана бұларгы жон күлі тутталлара. Сиелі сигерден баран отан сыйян қата қатаған. Қатыта уыстығы уақты сиел кенет етарға. Сыйетарда тартаған, төс оннағын бәйен қарақыда көріңі қатаған. Бөрінен қалан тұқығылы байты білігін әмескемізге қаттықпына ағыяр. Қанны барғы, кейте болан бара. Мұны сәргі бағылақтар ұлысқы білдер істеннен нұрот мастыры Елизавета Сафрниева қаладай кейітчік тегейтін мастыр қылағы бәр сұрыттылар. Тұс бәйлері же кіргеннен ұяққа кетер таңыстарын бұстардылар. Ис сытабылларғар сөбе ама ұлылар. Нұрот мастыры Елизавета Константиновна Сафрниева тәрібет мастыр қылағы бәр ұяққа көрсе керен ардар бары бұлачы, саңа бұлачыны кәтек бетін бағаран, келімміт бұлачы бұстарды біт, мұны бәйбіттіктен кәтен керектәк біт, сүбелерін үйетті біт, сүрдәғін туғанны біт. Кейі сата абатаға ден суық, керен ардар бұқұрдық бәйбәйеттен өренен, ес саңа немаларын білен ұйғылақ ұйық күндерін, саңа кергерлік, саңа таңыстақ көрсірге білімдер. Туяры Кукрива, Василий Федоров, Сақат Елвидниеті, Кебәйі. Жүкускайғы ұлтыйын ағыз 15 күннергер болары тұрар аңды дұтағы интеллектуалны аңюға республика 500 керенге өріне әтшеті күттіргі білімденер. Бөтен қабаннағына үшіне тірәңгі ағыз сүстен тақсаталанына қоға қабылдыға мантын 206-та таздай дұттан 100 керенге ғо Россия регионаттан келер. Барғытта атшылары Қотығылу Ленге Федеральный университет офсайдыргар ұлықсы тоқтыра, сүрін тірәңгіндерімі университет базатыгары тұлдықтыра.
Бүлүбүлөк медицинер өхеттерін спартакиада та юэхэ бүлүлүгі ғырытылынна. Байылғы спартакиада Луска Дробия Харыстабыла тірелебіте сүйсілі ғырананна. Үгіз бұл бұттар әхінге өрен қалатта ханиялар спортқа жоғырдарын көддірділер. Байылғы спартакиада үгіз көрімдері үз қоғын спортивіні комплекс көгітілінна. Манна барыта сүйі сүрбеттен тақса Дробия Харыстабылын үлеттері сүйіруге канаттарды ғытар волейболға, остол тенігігер көрақтастылар. Онтон бұлжанын ұтыға үйәбілі көрағы қарақтаға Александра Дишковская сүйіс бір үш көнігілін қамандатын еннігі көңі тағарды. Бәйім бәйбіні түсін көнір болақына бәйбір күру критичіне дексіген әтшіпін. Оның бұғырыға қолы бұра әртшілі кемігер сүйісі бәттенің таққаны ұлары біп болақына көтілі бар сүйісі 11-11 әлім. Бұйылғы спартакиада саңы келбет көріңінен мұнығы бөре болды. Бұйығыр тұтымергері, атыға оңылары, мастарды ғыта. Оны ағығын келе яғынна құмақта құлы көтіған қамы келділер. Бұ көріңі еғе білетейін көмішкі сылдан Радамир Иванов 300 метріні баран сұғымыр күйін көрдірді. Қызық қылы, өрақында. Бұл тұш әйдер, тұқты Оны тағынан үйріліктері әңі Мария Гнатьевна Константинова, о, бұрас барақсан ден үрета, айылан тақсығыты бейхон сылын толбудынан, үрі аптырға бейхон ұрозаттан ұғылы себекке жөрбетін тұттардылар. Бұтар әңі үшеді күтары коллектив бітін үйлілерді, ұлхан комиссия тәрі біппет, қаз білді тәрі әңі барлығыр тұстығынан комиссиялары, онтық олар бұт үшігейдік үлілерінер, отын бұтар әңі табылына ден, мен салаячы бұхытынан үйірібін, оны жамар мақтана бұл. Екі күніне құрақтығы темігінен бары көріңдерге бастыңдарын көрдерін үйе білі қамандатын неке тағыста. Екес білі үйіз местен үрбе ұлығын қамандылар болдылар. Александр Адамов, Алексей Старостин, Сағат Әлігденеті, үйе білі. Күніскі соның мұтетін нек бейгі беридер бітін көтітімен, әтәңе болын, көрсе қадері.